Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapuji matuhata, marede mahita sian buku ede nomor 2 ayat sada sahat rodi ayat tulu. Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Halo mohon Jehovah, jadi lehonon nama Tuho na pinangido ni roham. Pasahat madalanmu tu Jehovah jala haposi ibana. Asa ibana paturehon. Pahohom maroham maradopun Jehovah. Jala ibana paimaima. Say marhaposan tu Jehovah maho jala ulahon na dinggan. Ay holong dorohan ni Jehovah mida uhum. Jala dang tagamon tadikonon na akka naniasiana. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami para sirohan na sumurong. Sa itugihon mahami tu anakmu. Asa ibana na punahami. Lehon marihami haporseaon na sitong. Asa holong ho sambing haposan nami. Unang loas hurya marhaposan tu akka na dihasianganon. Ay holan hodo haposan dohot haporusan. Say asi maroham. Patuduhon tuhami dalan tuhatuaon.
Asa jupang hami asini roham nagodangi. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata maredesian buku ede nomor 242. Tatangihon ma patik ni debata dihita di mingguon dibuat sian 2 Timotius sada ayat 7. Ai dilehon debatado tuhita tondi hagogoon, tondi haholongon, tondi pangajarion diri, ndada tondi hatahutan. Songoni masahatna atong rak mangidogogo mahita tutuhata di bata lao mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan de bata sai pargogoy mahami mangulahon na hombar tu patik ni. Amen. Tapuji Tuhata maredesian buku ede nomor 688. Tato poti madosata tu debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang. Pargogo naso hatu dosan,
Pardenggan basa doho jala ro di saliling nililing na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang be ingot akka dosa nami. Ay juk do hami mardosa maradopon ho. Jala juk do husungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalaw sion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalaw sion nami. Unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ali Tuhan di bata hatuaon nami, palua hami jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabige maha tabaga-baga taringo tu hasisaan ni dosata. Songon sitong na mangolu au ninna Tuhan Jehovah. Tung nasolomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamumulak ni parjahati tumadiko dalanna. Asa mangolu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhata maredesian buke de nomor 610. Hatani debatan agabi epistel dihita di mingguon dibuat dosian Amos pitu ayat sada sahat rodi ayat onom. Tajahama mergati soring. Amos pitu ayat sada sahat rodi ayat onom. Songonodo di pataridahon Tuhan Jehovah tuau, idama jumadihon si hapor ibana, dimulana martumbur duhut na panabian, jala idama sagak doi, dung manabi rajai. Jadi marpangulahi marohani Jehovah taringo tusi, dang jadi saut ninna Jehovah. Jadi nikuma, ale Tuhan Jehovah, ua pasadima, tung behama panahan ni si Jacob jongjong ay na met do ibana. Songoni masa ni hata ni dibata, martua mana tumangihon hata ni dibata, jala nau peopsa. Amen. Tapuji Tuhata maredesian buke de nomor 724.
hinatidakon mahapor seaw tai, songon na hinatidakon ni dongata sa hapor seaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangit to tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na nitubuhan ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di porbadia andorang sohaubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na matetarpad jaldoy mana di hau pinarsilang, na tua tuba toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahu hundul tu siam di bata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disi may bana pemamulak sugo tanoon, manguhumyala na mangulu dohot na mate. Au porsea, diton di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akan na badia, dohok dihasesan ni dosa, dohok dihatai na mandok, mulak mangulu sugut daging ni halak nang mate, dohok dihangoluan na sorasuda. Amin. Tapuji Tuhata marhitekor punguan ama penabur.
Tabegema titing na jinahon ni amang situa Samosir. Shalom. Horas madihita saluhutna. Tabigema tikting ni Huriata 14 Juli 2024. Na perjolo goar ni mingguta sadarion ima minggu papituhon dung Trinitatis. Topik jamita hiras ni roha makatahon hasitongan. Na paduahon berita duka. A. Di hari Senin 8 Juli 2024 na salpu nunga maruju ngolu ni calon anggota jemaat ima amang sarmauli siringo-ringo na hinabaluhon ni inang Nancy Aprida Helen Siregar registrasi KK 0 sada opat sada calon anggota jemaat sian sektor Bethlehem tutup usia 44 tahun nunga di Patupa pemakaman na di hari Rabu 10 Juli 2024 di TPU kilometer 15 Balikpapan. Tatangyakon ma asa margugu jala diapuli tuhata sude keluarga. B. Di hari Selasa sia Juli 2024 nunga maruju ngolu ni amang El Togatorop manang opu Nathanael Doli natoras ni keluarga amang Mei Weko Togatorop inang Herna Angelina Simajuntak, ruas ni sektor Nazaret, registrasi KK 02 Pituonom, tutup umur 67 tahun, pemakaman di Patupa di Tanah Jawa di hari Jumat 12 Juli 2024. Tatangyakon ma asa margogo jala diapuli tuhata sude keluarga. Na patuluhon bulan Okumene anak sekolah minggu manang Boas. Di hari Jumat minggu nasalpu 5/1 Juli 2024 denggado merdalan ulaun Boas distrik 27 Borneo na di Patupa di HKBP Sentosa Dohot Merak Samarinda. Dapotan juara do yanak kon sekolah minggu ni Huriata 5A. Juara 2 lomba cerita Injil. B. Juara sada lomba menyusun indeks Bibel. C. Juara sada lomba peragaan Injil. D. Juara sada lomba CCA dan CCBSM. Di bagasan minggu parmingguon Arian Sadarion duksipul tikting ni Huriata di Patupa do acara ulaun penyerahan penghargaan dohot amplop pembinaan sian sekolah minggu Tuhuriata. Na paupaton panitia tahun Okumene inklusif HKBP Balikpapan Baru 2024. A. Nunga di padalan perhalado dohot panitia tahun Okumene inklusif janji iman tuganup sektor atong tadukung ma program panitia tahun Okumene inklusif HKBP Balikpapan Baru. B. Di hari Minggu sadarion 14 Juli 2024 dung sipul parmingguon manogot dot arian di Patupa panitia tahun Okumene inklusif do Basar. C. Jadwal pertandingan poli antar sektor Minggu sadarion 14 Juli 2024. Grup Putra Sion PS Galilea pukul 15.30 WITA. Wasit sada sektor Bethlehem, wasit 2 sektor Nazaret. Lesmen Yerusalem. Grup Putri Jerusalem versus Nazaret pukul 16.45 WITA. Wasit sada sektor Galilea, wasit 2 sektor Bethlehem, Lesmen sektor Sion. Di bagasan ulauni di Patupa panitia do kantin alani tadukung masude ulaun panitia
okumene inklusif ni huriata. Na palimahon, pelepasan dagdanak sekolah minggu. Di hari Minggu sadarion 14 Juli 2024 di Parmingguon Arian Dung Sipul Tikting di Patupa Huriata do pelepasan dagdanak sekolah minggu tu remaja toropna 20 halak. Na paonopon pasahaton ulos di hari Minggu sadarion 14 Juli 2024 di Parmingguon Arian di Patupa Huriata do pasahat ulos tu amang sintua amser siahaan manang opu Audrey sian sektor Sion ala nunga marumur 70 tahun. Napa pituhon pelantikan PPD dohot PND distrik di hari Minggu sadarion 14 Juli 2024 di Patupa HKBP Distrik 27 Borneo do pelantikan PPD dohot PND maringan di HKBP Epipanias Resort Balikpapan Utara. Na pawaluhon PHD Paropuan di hari Senin marsogot 15 Juli 2024 di Patupa Huriata do PHD Paropuan maringanan di Sopo Metmet masuk pukul 10.00 wita. Pinangidohon matu sude Paropuan manang ina ni Huriata asa madohotisa na makasuhuton ina sektor Bethlehem. Na pasiyahon Sinode Distrik di hari Senin saat Turabo 15 Juli 2024 di Patupa do Sinode HKBP Distrik 27 Borneo maringanan di Hotel Mega Lestari Balikpapan utusan nama dohoti Sinode Distrik sian Huriata Ima Sada Pendeta Resort paduahon utusan tu Sinode Godang Ima Amang Sintua Janto Pasaribu tolu utusan perhalado tu Sinode Distrik Ima Amang Situa Tumpal Pangoloi Siahaan Paupaton utusan jemaat tu Sinode Distrik Ima Amang Hotner Siahaan. Napa sapuluhon pertanyaan sektor. A. Di hari Selasa 16 Juli 2024 di sektor Nazaret maringanan di bagas ni keluarga Amang Lam Maradu Gultom Inang Pitama Kristen Borwadi Situmorang alamat Perum Balikpapan Indah Tolu Blok C Tolu Plutolu Tolu Plopat. B. Di hari Selasa 17 Juli 2024 di sektor Sion maringanan di bagas ni keluarga Amang Edward Cimajuntak Inang Melur Siagian alamat komplek PGRI Jalan Kimia Blok H RT 46 nomor 05. Pinangidohon ma tusude ruas ni sektor Galilea dohot sektor Bethlehem asa madohoti pertanyangani. Situa pindah. Di hari Minggu naro 21 Juli 2024 di Parmingguon Arian di Patupa do perpisahan tu Amang Sintua Jater Hebron Samosir sian sektor Nazaret ala nang pida tu Huria ala pida Huria Nasida di bagasan Parmingguon Manogot dohot Arian patupahon ni Huriata ma papungu amplot dana tu situa nanaing pida. Napa 12 hon ulang tahun kelahiran dohot perkawinan. Perhalado dohot sude ruas ni Huria pasahat hon selamat ulang tahun kelahiran dan perkawinan. Tu sude ruas ni HKBP Balikpapan Baru nama Kalason di bagasan Saminggon 14 sahat tu 20 Juli 2024 hatani debata nama dok toktong mahamu merlas niroha unang masa di hamu martangyang madok mauliate mahamu siala saluhutna ai ido dipangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus sada Tesalonik 5 ayat 10 saat rodi ayat 10.
napa 10 toluhon. Yuran diakonia poti parasian warta kewangan tim panitia okumene inklusif kerapihan persembahan bulan persepuluhan syarat mendaftar jadi anggota jemaat baru warta keuangan huria panitia pembangunan doho tim diakonia boy mata jaha di grup WA HKBP Balikpapan Baru doho di sektor manang link database HKBP Balikpapan Baru songonima tikting ni huriata di bagasan mingguon di pasu-pasu tuhata ma hita saluhutna butima. Hobar tu titik tanah kandeng manginang duk sipul titing ni huriata patu pauto na parjolo ima acara pasahato penghargaan naung didapok ni anak kota marhiti kegiatan boas di Samarinda jalan apa duahon pelepasan ni anak kota sekolah minggu sian kolos onom SD ala nunga gabe tu SMP nasida asa masuk nasida tu seksi remaja nadong di tonga-tonga ni huriata parjolo mahita tamasuki acara penyerahan penghargaan berupa piala dan juga amplop pembinaan yang disediakan panitia sianina kota sekolah minggu nama dohoti kegiatan boas tu tonga-tonga ni huriata. Kami mintakan kepada adik-adik kami sekolah minggu supaya mengambil tempat. Jalala supangido kami ma tua manguluan lahu mangarade majalo napinasaannya kaya kota. Ya, moliate ma dihita salukna dihamua manami do inanami ruas ni huriata HKBP Balikpapan Baru dia katiki di minggu nang salpu 5-1 Juli borhak do anak kon ni huriata mandohoti kegiatan bulan okomene anak sekolah minggu na pinatupan ni huriata HKBP distrik 27 Borneo. Jadi adong ma onom kegiatan na dipatupa distrikta sian onom kegiatan ni dapat tama Tolu juara sada juara 2. Amar tahu Pak Pencerita. Ya. Jadi anak kota di Soma na dapatan juara sada do juara 2. Holan 2 pertandingan do dang dapat tamanangaha. Alepe ngapuji Tuhan sian onom pertandingan ni boy mahita dapatan opak piala. Ima natai dan waing di Jolon dot amplop pembinaan nang ditiup inang buil produkin. Jadi moliate mamang inang disudi panupahiota mamuka sian bulan Februari nga persiapa kita disi marhite bazar marhite amplop dana ido na boy yana koni huriata borhat mandohoti kegiatan bulan okomene anak sekolah minggu nadong di distrikta na dipatupa di Samarinda. Di HKBP Merak, do pesta puncak nama di HKBP Sentosa Samarinda. Jadi nasida ma na langsung majalo piala di pertandingan ini tatangnya ko manasida
ya anak sekolah minggu do masa depan di huriat tahun. Nasida noma muse gabi remaja nafoso saha tupungan ama do tupungan ina. Ima nasida manon haduan sekian puluh tahun lagi menjadi cikal bakal anggota manang penerus di huriata HKBP Balikpapan Baruon. Alani mau lihat ima dohonon nami atas goar ni sudi ruas do parhalado di sudi panupahyota di kegiatan boasi di pasu-pasu tuhata masudi aka nata tupahi di kegiatan boasi. Alani marpoto misita son stokin. Boydo, ya. Tauduti mamusiulo tamanginang ima pelepasannya kaya na kota sekolah minggu, nah kelas onom masuk manasida tu remaja, godang na 20 halak, urutannya carana, na parjolo madok hatan no mewakili seksi sekolah minggu, tu amang Jesper Sihaan, kemudian no mewakili guru sekolah minggu, hupasatami tu Kak Marta Lubis, mewakili orang tua sekolah minggu, hupasatami tu amang P Sihaan, amang Hugo, baru mano dungi tapasaha mano satonga-tongan huriata kenang-kenangan tua kaya na kota naung maneng masuk tu remaja baru mano musenan dung saya penyerahani madok hata sia sekolah minggu dungian non ditutup mewakili parhalado sekaligus ketua Dewan Koinonia majakon nasida tu seksi remaja hupasahatame no tu amang situa Pasaribu. Alani tamulai macarata jumulo madok hata mewakili seksi an sekolah minggu tu amang siahan hupasata yang partikian. Shalom, Horas. Parjol sali mandok melihat kita tu di bata alana dia dope partikia tu kita jalabo kita marpungu memuji pasangapun di bata di Sadarion. Na paduahon songon mandok melihat hami Tuhamu sudah ruas ni HKBP Balikpapan Baru. Nah terus mendukung kegiatan nih sekolah minggu. Sadarion Hamisian seksi mengucapkan selamat tu yana kota adong mai 20 halak. Nah ibaratnya ngalulus sian sekolah minggu. Neng masuk nama halak itu remaja. Ale on ma PR na tu kahita natorasni dak danakon. Alana biasana bolo halaki mar minggu sekolah minggu rapak do na tua-tuana. Ale bolo remaja biasana atar botari do. Ima di hari melodang Jumat di hari Sabtu ate. Oma PR na olo do sipatanon oma himbauan nami sian seksi sekolah minggu tuaka natorasni anak kotaon asa marneng laka manaruon ni anak kota masuk tu remaja. Jadi
berkesinambungan mak. Asa unang non alana dang dong tiki dang ditaruhon gabe mentok mai mana holan sekolah minggu dang do betu remaja. Imana si pasaton nami tu kana toras nami tu aka yang nakon nami untuk adik-adik yang sebentar lagi mau remaja, tetap semangat untuk memuji Tuhan nanti di remaja. Kalau misalnya bapak sama mama berhalangan mengantarkan, mungkin bisa diminta tolong sama tulang nemburu supaya diantarkan untuk ikut remaja. Karena jika anak-anak ini nanti kalian lingkungan gereja, maka pergaulan kalian akan terpantau. Jadi tetap semangat, jangan sampai nanti yang 20 orang ini saya harap jangan ada yang tidak melanjut ke remaja. Tetaplah diikuti ya. Nah, terakhir tuh Amang Casi Simbolon selaku seksi sian remaja mengido kami asa boynyan alana masa perubahan do peon sian sekolah minggu tu remaja biasana agak malu-malu do peon. Asa boynyan di kakak nana di remaja boy kalau orang Batak bilang marsaor, supaya adik-adik kita ini tidak malu-malu nanti begitu masuk ke remaja. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan mewakili dari seksi sekolah minggu. Mulai atema pasat kami. Shalom. Taudut imamuse hupa sahata mema madok hata mewakili guru sekolah minggu kepada kakak Marta Lubis. Waktu dan tempat dipersilakan. Masih kakak GSM. Shalom, selamat hari Minggu buat kita semua. Pertama-tama kita mengucap syukur kepada Tuhan Yesus Kristus yang sudah menyertai kita hingga kita bisa bersama-sama beribadah di sini. Yang saya hormati Amang Pendeta beserta Inang Bibel dan semua perhalado. Yang saya hormati juga Mang Inang semua dan juga adik-adik remaja Naposo, terkhusus yang kakak sayangi yaitu adik-adik kami sekolah minggu. Di sini Mang Inang, saya mewakili dari guru sekolah minggu, mengucapkan banyak terima kasih kepada Mang Inang semua, baik yang masih ada orang yang tidak ada anaknya di sekolah minggu lagi, baik yang masih ada, yang sudah senantiasa mensupport kami guru-guru sekolah minggu untuk melayani adik-adik sekolah minggu. Kami sudah memberikan pelayanan yang maksimal, terutama kemarin kita anak-anak sekolah minggu mengikuti kegiatan BOAS di Samarinda. Kami sangat berterima kasih banyak buat Amang Inang semua yang ikut mendukung kami, bahkan sampai ikut berperan serta di mengantarkan kami ke Samarinda, sehingga semua acara dapat berjalan dengan baik. Dan inilah yang bisa kami persembahkan buat gereja kita, di mana kami sudah maksimal sekali untuk belajar mengajari adik-adik sekolah minggu, dan hasilnya seperti yang tadi, itulah yang bisa kami persembahkan buat gereja kita. Untuk yang adik-adik sekolah minggu, ada 20 orang yang akan masuk remaja. Buat Amang Inang semua yang anaknya yang masuk remaja, kami minta tolong supaya tetaplah adik-adik ini disemangati
diantarkan untuk ke gereja untuk mengikuti kegiatan-kegiatan remaja dan juga kegiatan ibadah di gereja, sebagaimana mereka yang setiap minggunya atau setiap ada kegiatan sekolah minggu, mereka ini semua berperan aktif. Dan termasuklah mereka ini yang kami bawa ke Samarinda kemarin untuk kegiatan lomba ini. Mereka sangat merasa gimana ya, merasa sedih juga, kok cepat sekali kami ke remaja katanya. Karena apa? Mereka kalau ikut kakak-kakaknya manja-manja sekali. Seperti ini nggak bisa diam, ribut saja mereka di situ kan, berbisik-bisik. Nanti kalau sudah remaja adik-adik nggak seperti itu lagi. Karena bukan anak sekolah minggu lagi, kalau ini kan masih anak sekolah minggu. Jadi terhitung dari hari ini adik-adik semua bukan lagi anak sekolah minggu. Hari Minggu sudah disebut, hari ini sebentar sudah disebut remaja. Bukan lagi anak-anak. Kalau anak-anak kan yang tadinya kalian manja-manja sama kakak-kakak sekolah minggunya, nanti enggak manja-manja seperti itu lagi. Karena apa? Sudah remaja. Remaja artinya sudah mulai dewasa ya, sudah mulai mandiri. Jadi kakak harap adik-adik semua yang 20 orang ini masuklah ke remaja, supaya remaja kita semakin banyak anggotanya. Jadi tetaplah rajin ya, rajin beribadah, karena dengan beribadah, dengan bergabung dengan kakak-kakak remaja, disitulah iman kalian akan bertumbuh dan menjadi anak yang disukai orang tua, terutama sama Tuhan kita Yesus Kristus. Saya mewakili dari kakak-kakak sekolah minggu mungkin, dan bahkan banyak kesalahan-kesalahan yang kami lakukan saat melayani adik-adik semua. Di sini kakak mewakili kakak sekolah minggu minta maaf kepada adik-adik semua. Semoga ke depannya adik-adik semua menjadi anak-anak yang sukses ya, terutama buat gereja kita ini, membawa nama yang harum. Demikian dari saya ucapkan terima kasih. Selanjutnya mewakili orang tua sekolah minggu, kepada Mang Siahan kami berikan waktu dan kesempatan. Shalom, horas ma di hita saluhutna. Mau lihat ma di hita saluhutna, mau lihat ma tong di Tuhan. Songon mewakili na tua-tua ni anak kon ni ruasta HKBP balik Bapak Baru ima anak kon nami. Jadi di hamuna nau persangapi hami amang pandeta inang Bibel Pro dohot keluarga. Songoni tong nang pangulani huriat tedohok keluarga. Terlumo bima di hamuna kakak-kakak sekolah minggu. Pelepasan ma sadarion anak kon namion, hurang lebih marsiata onon niajari hamuna di sekolah minggu. Jadi ragam do pambainan nak kaya anak kon namion. Huilalahami olodora sipata jut rohamuna mamereng saluhut selama anak sekolah minggu ma anak namion alai tung di halasok kamuna do na mengajari ia nakon namion jalahu pakilalahu kami do ipolani namar sekolah minggui di kehidupan ni ya nakon namion si Ganubari. Boy na sida martangiang di tonga-tonga ni keluarga. Jadi sudena holan alani burjumuna do kakak-kakak sekolah minggu. Tangiang nami songon na tua-tua ni ya nakon nami tung holan hata mauliate do nabui pasaton nami tuhamuna. Tuhat tama namangalehon hai pason di saluhut guru sekolah minggu. Alana gudang nai do pena iya nakon ni huriatta nanaing si ajarom muna margogo mahamuna dohot aka keluarga dilihom malabas miroha dihamu mengajari saluhu na anak kon nami.
tangnya ko kamu na hami na tua-tuana songon pesan ni ketua seksi sekolah minggu nakining memang i pada nami do itu hatai. Ditiki utaro kami dan aku tiki poso-poso merjaji do hami. Jadi batangnya kok kamu hami amanginang selalu na asabui wajari hami akaya nakon namion asa totong hot dirohana sida asa song kami na tua-tuana boy hudoktrik kami na sida tujulan nyarion asa mian di pikiran dia sida bahwa nasida HKBP do au do HKBP ima pesan na pesaku tuhita na tua-tua ni na 20 halakon tak jari ma anak tahun asa holong rohana marah HKBP ima hata sian na tua-tua horas ma dihita salu na moliate. Ya, kepada adik-adik kami sekolah minggu, silahkan mengambil tempat, silahkan maju ke depan. Ya, silakan adik-adik sekolah minggu maju ke depan. Ayo turun ke bawah sebagian, di bawah sebagian. Oma yana kota Maginang sia sekolah minggu nana yang masuk tu remaja. Untuk kamang pendeta kami mintakan kehadirannya. Songoni nang sian seksi sekolah minggu asa mendampingi lau pasahaton kenang-kenangan sia tonga-tonga ni huriata tuaka yana kota sekolah minggu. Ayo bertukar posisi kalau sudah selesai yang di lantai pertama. Ayo tukar posisi. Silakan mengambil tempat untuk foto bersama, Mang. Foto bersama kakak sekolah minggu juga, orang tua dan seksi, silahkan. Moladong dope anggota seksi sekolah minggu na ison, Roma hita inang. Mananggur sekolah minggu na dong dope di minggu siangon, Roma hita.
Be. Nah, ajarin kakak. Tunggu disuruh turun baru turunnya. Lanjut. Sudah, kakak sambutannya. Hafalkan? Oh, sudah, seadanya aja ya ngomong. Iya. Shalom. Salam sejahtera bagi kita semua. Pertama-tama mari kita panjatkan puji syukur kehadirat Tuhan Yesus Kristus karena berkat dan perlindungannya dia dapat berkumpul di tempat ini. Pada kesempatan yang berbahagia ini, saya mewakili teman-teman yang akan memasuki jenjang SMP mengucapkan banyak terima kasih kepada Amang Pendeta, Inang Bible Flow, Amang Inang Sintua, terkhusus kepada kakak-kakak, guru sekolah minggu yang telah mengajari dan membimbing kami dengan penuh kesabaran dan kasih sayang selama ini. Kami tidak dapat membalas kebaikan kakak-kakak semua, kami hanya dapat mendoakan yang terbaik. Semoga kakak-kakak guru sekolah minggu sehat selalu, panjang umur, dan diberkati Tuhan dalam segala hal. Saya dan teman-teman juga mohon maaf apabila selama ini kami banyak berbuat salah dan tidak mau dengar-dengaran. Kepada teman-teman seangkatan, semoga kita sukses selalu dimanapun kita sekolah. Demikian yang dapat saya sampaikan. Bila ada kata-kata yang kurang berkenan, mohon dimaafkan. Terima kasih untuk kita semua. Shalom, Horas. Tetap berdiri ya, nanti baru turun. Madok Hatama mewakili Parhalado sekaligus Ketua Dewan Koinonia Majako Nakayana Kota Sekolah Minggu di tengah-tengah di seksi remaja. Partikiano Peu Pasatami Matamang Pasaribu. Shalom, Horas. Mula tema dito hata, tu damang dainang dohot. Mula tema dito hata perjulu, tu damang dainang pinarong sidon. Unang pola songon nagusar hamu, apag pagudak kuma, aka, na makatayin no siyak situan ni narohamu na, apang hatu sinan di pagkasarohamu na katok. Kan? Jadi ala dok pimpinan makatay, ikut siswi ditong institusi kan. Jadi perjulu dokon na selama ma tu anak-anak sekolah minggu, lima tandanya kita ada tim. Jadi di sini bukan pribadi yang berbicara, adalah tim HKBP Balikpapan Baru. Mari kita budayakan tim yang bekerja di HKBP Balikpapan Baru. Siapapun yang akan membawakan nama HKBP Balikpapan Baru bertanding untuk berikutnya adalah tim yang dipimpin oleh Amang Pardita Uluan Ima Amang Hutagaul. Dalam hal on, boleh kita rasakan dengan kedatangannya Inang Rini Bibil Fro. Dakyado pihirara madapok juara sampai tulu ate. Dakyado pera. Mulai buka HKBP Balikpapan Baru dakyado pera kita madapot juara dalam satu periode songonon tulu kita buat juara opat. Jadi dokonon nami itu adalah kuasa Tuhan dan kemurahan Tuhan. Mau lihat ma tu Inang Bibil Pro do akatim. Sudah tim. Saya enggak mengatakan pribadi ya, tim. Mau lihat ma dihamu sudah. Sungoni ma tu anak nami nanaing menjelang remaja namun nanti, selamat datang madihamu amangin anak nami remaja. Ya, saya amang situa tidak banyak bicara, tetapi kami mohon lagi sekali lagi, kurang lebihnya guru sekolah minggu ataupun orang tua ataupun sintua di HKBP Balikpapan. Kalau ada yang kurang lebih, kami mohon dengan sangat, pawahamu matu kami akasih tua, unang pawahamu tu huruas na lain. Dengan mahusiu puk kamu tu kami kasih tua asa buai padenggak kami doh dengan huriata HKBP Balikpapan dalam tanda kutip sekolah minggu ta doh remaja mata. Asa buai kita satu tujuan satu visi padenggakun HKBP Balikpapan. Bohanang bohape HKBP adalah milik kita, HKBP Balikpapan Baru. Unang hudok konak perjulu kita akan membawakan nama baik HKBP Balikpapan Baru. Jadi omma pesan nami sian dian koinonia may mahita tim mah bekerja do untuk berikutnya. Moliate ma dito hatta, moliate manang dihamu sudi, tu hatta nama dongan di salas maru hatta sudi. Moliate ma. Horas.
adik-adik sekolah minggu silahkan duduk kembali. Mulai ate madi hita salhu namanginang. Ayo adik-adik sudah bisa kembali ke tempat duduknya masing-masing.
Tapuji Tuhata maredesian buku ede nomor 470 sada. Martangi yang mahita, dame ne debata na sumurung sian salu na roha, ima mangaramu ti roha do pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salu na. Barita nauli dihita ima sian Evangelium Markus bidu onom ayat 14 sa rodi ayat 20 sia. Tajahama marsika soring tabuka bima amang inang bibelta. Asa tajaha secara bergantian dohma song leader ala live streaming on. Markus onom ayat 14 sa 20 sia. Jadi tarbigi mai tu Raja Herodes ay nunga tarbarita goar di Jesus pola didok nunga hehe si Yohanes padidi
sian akan namate ido alana obain parhagugon si songoni ibana. Alayang ko si Herodes dung dibigi sainin na do si Johannes nang hugotapi uluna ido di pahehe. Ay suruh si Herodes ido na jolo na manakop si Johannes. Do makurukon siala si Herodias. Pargiutani angkina si Filipus naun ni akuna. Ay didok si Johannes do tu si Herodes dang jadi diho anggi borumi. Jala osom marohani si Herodias si ibana. Sainain hunon na do ibana. Alay dang tarpatupasa. Ay namabir do si Herodes mida si Johannes alana ditadda do ibana halak na tigor roha jala na botor. Jadi diodingi do ibana jala boha-boha do rohana ubigi jamitana huhut dihalomohon hatana. Dungi jupang mahari na une, lima hari hatutuhuni si Herodes, di mamabayan panganon tujuan ibana di akan nasangap, do di akan hidup ni saudaduro, do di akan raja sian halak. Jadi bongot ma boru ni si Herodes tu bagasan manortor. Jadi solo ma mata ni si Herodes doho akadongan na di si gabe didok rajai ma tu borui pangido sianau manang dia lomo ni roham lehonok kudoi tuho. Laos disuruh berborui, manang dia pesi pangidon ni, rodi nasatongan ni harajauki, saina lehonok kudo. Jadi ruar ma boru-borui mandok tu inang na aha ma pangidoku jadi didok ibana ma ulu ni si Johannes Padidi ma. Jadi umalaput maibana bongo tu adopan ni rajai di pangidoma sonari maleo tu au di atas pinggan ulu ni si Johannes Padidi. Marsaksi tutu marohani rajai alai alaniaka warina doho alaniaka naginokon nai dangulo ibana paujaton boru-borui. Jala mamitor disuruh rajai mahupas nasada di dokom maibana mangalap ulu ni si Johannes gabelao mahupas uluna di bagasan hubungan. Jala dibuan ma ulunai di atas pinggan, jala dipasa ma tu anak ni borui, jala boru-borui ma mangalehoca tu inangna. Asan di BG akasisean ni si Johannes namasai Roma nasida dibuat ma bakena jala di tanong. Ya, ima sahatna. Hurian itu hata topik ni minggu ta sadarion hobartu almanak HKBP hiras ni roha maka tahun hasitongan berani menyuarakan kebenaran. Ido na pinataridahon di turpuk epistel dot evangelium di minggu sadarion. Molo di turpuk epistel data jahanakin di patorang do songo dia do habaranion di si Amos mamicang ima bangsa Israel. Bahkan di paingot ibana do Raja Jerobiam na paduahon asla mangulahon ketidakadilan ibana. Ay madu ngulun ibang soiti kini alai dak sudah bayi masyarakat menikmati kehidupan. Holan kalangan atas do, holan kaum elit do na menikmati kehidupan. Anggo masyarakat umum tetap do hapit. Idobana si Amos berani menyuarakan hasitongan. Songoni nang diturpuk jamita minggu sadarion. Barani do si Johannes Padidi maka tahun hasitongan. Sebelum turpukon molotai di nas paralel di Matius 3 ayat 1 ayat sia barani do si Johannes Padidi mandok tua kana torop naropa di dio dirina tu ibana hamu anak niulok ina hamu majo. Hape ido pe nasida pajupang harunong takas basitadaan belum tentu barani mandok songonya deh.
Coba maju di dokter hita satabi. Hamu anak niulok ina, bah. Amar leya beti, ngarepok be. Siapa yang berani mengatakan demikian? Apalagi molopola dong perjamita mandok sohnya te. Hamu akaruas dihuriai satabi. Hamu sudah akan niulok ina, bah. Tapapida apa di tahun. Daktikos bejamita nong. Daktikos bion. Manang nongkor selek do beraditai. Nagudang do masalah nai. Masa didok kita anak diuluk. Oleh songoni. HP molo si Johannes Padidi barani do mana mandok songoni. Bahkan barani do mana mamicang Raja Herodes. Dang mabiari mana paingotor rajai ala nong salah do pangalahona. Ala nong nilakupon nai ima si Herodias ido nak terbukon ima perdihuta anggi boruna apalah anggi boruna ma ibu imana satabi jadi istrinya mangihuton hukum Levirat ini salah di tolu Musa 20 ayat 20 sada didok do songonon tung sura adong sada bawa na mangarapas jolmani hanggina haramunon bolon doi ikon mate punu di mana ala nong diramun nai podoman ni hanggai nai hukum Levirat juga melarang ini membuat anggiboru gabe ripena. Jadi mulut tidak Herodias diambil Herodes menjadi istrinya, bahkan dia sampai manirakon istrinya yang pertama si Patselis. Dia tega. Di Lukas 3 ayat sada di dok dodisi kalau Herodes manggonggomi di luar Galilea dari mana? Molo si Filipus ima molo di Lukas 3 di dok dongan nasama anggina don. Apalah takas abang adik. Anggo si Filipus mangaraji do di luar Iturea do Trikonitis. Jadi perdihuta si Filipus odo si Herodiasi. Sebelumnya dibuat si Herodes magabe ripena. Dipicang si Yohanes Padidi mai. Dipicang si Yohanes Padidi mai jala didok salah doho mangulon songoni. Jala si Herodias pe gabe sokoro hana mamerek si Yohanes on. Bahoroa bagatek dohoroa si Herodes on nanti. Do benda tak parduli mana tuh si Filipusi. Tu amatai. Ugateng do diberangi mana hahadulina. Jala Omma Moloteida dia ada bibit balas dendam ketika Herodes merayakan ulang tahun. Laos disima adong dibain semacam satu celebration perayaan adong ma bentuk panortoron nakinina manortor madisi boru ni si Herodias si Salome didok nakin diturbuk tahun solo mata ni si Herodes mamereng buruna tong niani anak borui nakinina si Salome bahkan barani mana mawarihon sasitong na bagas do lapatani wari tibo do pisian padani wari janji sumpah ido ngelotaida mangaleon satonga harajon nai jala disuku si Salome matu omak na si Herodiasi ayah mata pengido dipakai si Herodias maka kesempatan ini untuk balas dendam pangido ulu ni si Yohanes Padidi. Marsak do sebenarnya si Yohanes mabigi pangiduan nai. Alai mana pe gudang do dapot na pangajarion sian si Yohanes Padidi. Marsak do si Herodesi. Jadi ala marwari imana terpaksa dia harus menepati janjinya. Ibu amma ulu ni si Yohanes Padidi pitur sarma baritai. Apalah di hari peringatan ulang tahun ni si Herodes ujung ningolu ni si Yohanes Padidi. Mariti turpukon dia do neng dohonon na tuhita. Na parjolo kiras ni roha maka tahun hasitongani.
Nian si sogodo hala sidok na sitong ninna de. Alana boy do terancam, terintimidasi bahkan terbunuh orang yang berkata kebenaran. Gabe adong ma na berpikiran alok mesi binasobu ma. Alai godang do moloteida cara untuk menyampaikan kritik-kritik. Anggo na jolo adong do kritik di bahan marite ede. Ingat do na jolo yang menyuarakan nyanyian kritik tu pemerintah Iwan Fals do na ingat na jolo. Luar biasa do molotai ingat ende na bento itu kritik sosial dia. Ende bongkar itu kritik sosial. Boa molota ingat syair lagu bento, betul-betul punya rumah real estate dan segala macamnya, itu kritik-kritik yang disampaikan melalui nyanyian. Ido, barani mana makatayan sitongan alai marhite edde. Ido molo taida najolo. Jala nuai ngope molo makataon hasitongan ikon tepat manian waktuna. Olo dodang pasti kina gabe dang terjalo teroha. Jala dongi rikot do adong metode untuk menyampaikan kritik. Ikon labok mahata, unang si tuluk mata di horbo. Ay horbo pe moloi tuluk do mata na, itu jang do hita. Mengarut tadi, jangan dituluk matanya. Alani tetap harus di bagasan hiras di roha, maka tahun hasit tongani. Amin. Itu pesan na parjolo, na paduaon unang pamaurahu mandok si dohonon. Songon si Herodes may turbukon. Pamurahu mana mandok si dohonon na, bahkan diwarihon mana. Lehonok kudo sotongan yartakina. Terlalu mudah dia berbicara. Lapatanna, janganlah berbicara dulu baru berpikir, tetapi seharusnya berpikir dulu baru berbicara. Asa unang murah-murah mandok si dohonon. Unang alani hagiot gabe pamurahu mandok si dohonon. Ujungna holan naing pasonak ko rohani jolma. Hape rohani di bata, ngaci rohani di bata. Janganlah perkataan kita itu hanya menyenangkan hati manusia, tapi ingat harus juga menyenangkan hati Tuhan. Amin. Na patuluhon na parpudi unang adong dendam di ngulutta. Songon si Herodias inakin ala di dendam na tu si Yohanes Padidi dipakai bana do si Salome borunai dalam melampiaskan dendam na tu si Yohanes. Pagi do maulunai. Rasa dendam, rasa benci ini bagaikan bom waktu yang bisa meledak kapan saja dan di mana saja. Molo tung adok pesogoran itu waktu hita tu sasalak sotung tatogion halak nasing rap marsogoni roha tu halak natahasogoni. Jangan kita ajak orang lain benci kepada orang yang kita benci. Kalaupun hanya kita yang membenci, lo maholak kita perdosa, perjahat. Unang gabi tabuan halak nasing gabi perjahat. Unang gabi tatabai halak perdosa. Holan ala na manogion di mana asa makasogon halak na tahasogon. Janganlah. Kalau kita pun mau berdosa, berdosalah kita sendiri. Jangan kita ajak orang lain untuk ikut berdosa. Ido molotaida nakin dison si Herodiasi. Ito gion di mana do boruna berdosa si Salome. Pangido mah ina. Holan melampiaskan dendamnya. Kita juga tidak boleh demikian. Unang tatabai halak berdosa. Molotuk kita sendiri berdosa. Tataon mah songoni. Jangan kita ajak orang lain untuk membenci orang yang kita benci. Secara tidak langsung kalau kita ajak itu, gabe tabado pardosa tabain. Bertambah orang yang membenci kepada itu. Aletung udok pesoni halakat do songoni hati. Ayo tong dah. Yakin do awang ko tangyaku molo sita do ruas dia ke baru sudah do hita mangulu di bagasa kolong. Amin. Hidup tong dah.
Jadi di pargu itu hatta mahita patari daun ngulu holongi di bagasan pangaramutionna. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate marohanami di Tuhan, nau mamakkulingi hami marhiti hatam nabadiai. Pasu-pasu mai asagabi hanguluad di hami, patari daun lomoni roham di bagasan ngulu nami. Pasu-pasu sudi akapakubos yan di huriam hakabipi balik bapan baruon. Boy hami bergandengan tangan, patupa akan nauli na dinggan hobar tulomani roham. Omma tangiang pangiduan do telehele nami, marhiti Kristus Yesus mertangia kami. Amin. Papungupiliam mahitahut marede nomor pitu 20 ayat sada dot udutna.
Ulos, pagi doami maro tujolo na tutuay amang situa pajetan rap dot inang amang situasiahan rap dot inang boru pajetan maredehita siya nomor pitu 50 ayat sada. Parjolo, selamat ulang tahun 70 tahun Madinah tuai. Amang situasiahan nian na di hari Jumat nong salpu do ulang tahun na tahun di hari 5 Juli 2024 nong salpu. Pas kebetulan adong ulon Boas distrik jadi nga didok ba do hami mangulon tu Samarinda gabe ari sadarioma di Patupa syukuran manang pasaton ulos di natutoy. Dak sudah halak boy mencapai umur 70 tahun. Alai sudah do halak makirim asa boy marumur saat tu 70 tahun. Di Psalmen 10 ayat 20 di do standar umur ni jolma itap ni 70 tahun do. Alai dangolat ni boy do lobi. Jala sedong do namoru siani. Mata bikin akin tikting ni huriata. Adong 44 tahun na parjolo. Na tua-tuaon sehat luar biasa do pehubereng umur 70 tahun. Jala nasidama salah satu pelaku sejarah di huriata HKBP Balikpapan Baru HKBP Handil. Jala na tua-tuaon ma di huriata tercatat dengan nomor register 001. Nomor sadama register ni na tuan di huriata HKBP Balikpapan Baru. Saliling adong huriat tahun dang tarsosai. Nomor sada register di huriata ima amang situa sianodo inang boru panjetan. Itu tercatat sampai kapanpun huria ini berjalan jala seliling-liling na. Alani tang yang ni huriata ba di bagasan hipasom mana tutuai. Di bagasan hipasom ma madalani tiki parasian na pinasaat ni debata di tonga-tonga ni ngulu ni tutuai jala di bagasalas ni roa do huriata noengon lao pasaton ulos di son. Jadi ulos nagajang don si torok rabu. Jala tang yang ni huriata don saya gajang ma umur na tutuai salam tutorop nama pinoparmuna. Amin. Jala songona didok upasa mak doron namanya te. Adorang so pasaton uloson. Sian ai do dalan ni solu. Sian turdo dalan ni hoda. Saya tupak di batama na tua-tuon leling mangulu. Jala toktong ma di leo naka silas di roa. Mesita batua ma parlinggoman di Siborok, amat to debatado si Leo tua, saya toktong ma na tua-tuaon di Paroro tuhata. Ikut tulu dati, saat ni Solo ma, saat tu botean. Nunga di pasat tuhata di na tua-tuaon umur 70 tahun. Saya saat matutu na tua-tuaon, saat tu panggabian, saat tu parhorasan. Ya. Baik musik asal binasa uluson.
Marede mahita siya nomor pitu onom tolu ayak sada los jong mahita saluna. Tatangya ko mapiliata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan di saluhut si leo-leo nadinggan. Do nasa ulibasa na mauliutus. Hupa sa tami masya nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Saya calo may gabi uap na husus si jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati buloh na rajaumu itong-itongan ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni sileleom mitu hami. Asalam gergir hami madok moleati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaumu, say sau malomani roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang, leo matuhami sedarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni donga na mardosa tuhami, una kami togiod tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho, di sodako Tuhan de Batama bohina tuho, jala asi marohana midaho, di dopako Tuhan de Batama bohina tuho, jala di pasaorhoma damena tutodim. Amin. Tu jolo mahita masih jalangan rap na tutoy asa di soma tajalang na sida rap do akan nama kubasi di minggu sadarion.